Io sono a 17 pepita già, bello io ho 4 18 Ma già l'abbiamo volendo Ah, adesso Dammi, dammi, dammi la mia Dai, io ne ho 6, me ne devi dare altre 6 Ah, va giù un petico Dai, dai 6 7 ne ho 8, 9 e 10 Allora, minchia, adesso sarà un problema Dobbiamo prendere tipo Aspetta Ci sono pochissimi, ci sono pochissimi, aspetta Dai, dai, dai Cazzo è sto lag Mi ha laggato l'universo Minchia, mi ha tirato una laggata Che tu manco te lo puoi aggirare Aspettavo di aggirare tutto il bordello Ma è impossibile, santo Dio È introsstitibile la scia di Aerobrine Non credo Per favore, non lo so Dai, jump in, me li attiro tutti Porca putzana, quanti cazzo sono? Che minchia fai? Continuano a spawnare, santo Dio È impossibile, santo Madonna Faffanculo, mi sono cadute le pepite La facciamo da tirare prima Ma la tira e tu prendi il minchione Aspetta, aspetta Secondo me dobbiamo fargli bugare Aspettavedi qua Aspettavedi qua Dobbiamo fargli bugare Ovviamente Venite qua, guarda di figli di puttana Dai, su Dai Guardi di merda Dai Dai, venite qua Dai Cazzo, ma chi è che si sta buttando? Coppa, fammi fanno i tree shock I tree shock I tree shock I tree shock Tricco, vaffanculo Ti gioco di merda Ok Allora, aspetta Vediamo se ce ne sono di meno Oh, non c'è quasi nessuno Non c'è quasi nessuno Dai, dai, dai Dai, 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 dai Dai, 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 dai Vaffanculo, sono caduto di nuovo Ma che cozzo è sto discorso qua Ho preso il cosa Ce l'ho Vaffanculo, mi serve anche a me Prendi il tuo Eh, prendi il tuo Ah, aspetta, io ho altre 10 pepite Prova a prenderle Io non ce l'ho Ne sono troppi Prendi la dobbiamo liberare un po' a quel posto Ok, aspetta Ma vaffanculo Ma sono senza armor No, sono full di armor The fuck is that Ah, jumpy È impossibile Eh, no, allora Allora Aspetta, stiamo calmi Minchia, poi dobbiamo ammazzare il Wither Ma ti immagini Come cazzo lo ammazzare? Ma il Wither è con tanto 200 di danno Praticamente con 6 colpi è morto Sì, ok Ma puttana Eva Ma come cazzo Prima da dargli questi 6 colpi Il problema è prendere questo colpo arco Minchia, dai, ce la posso fare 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 Dai, dai, dai Ce l'ho Bella, vai No, mi è caduto proprio là davanti No, sei un finocchio Valla a prendere Mi è caduto proprio là davanti Mi è caduto proprio là davanti Prendilo Aspetta, fammi andare prima Che scivolo Preso, preso, preso Ottimo Allora, adesso seguimi Muori e scavidi Ok, ce l'hai, vieni qua Evans Grace Sì, ok, ok Allora, abbiamo solo 3 frecce Armatelo Sì Armatelo Sì, ok, dove dobbiamo andare Seguimi, seguimi Questo è il posto dove non ci possono andare giù 3, 2, 1, scappa Corri Vieni qua, vieni qua, vieni qua Insà minchia Insà minchia Minchia Qua sopra, qua sopra, qua sopra Qua, qua, qua E sta granciola E sta granciola, Dio santo Vaffanculo Com'è che sono soliti Mi sto buttando tutti giù Bellissimo Eh, che cazzo Dov'è, che cazzo Dov'è, sì, ma ok Ma dov'è il lui ora È il fatto che hai sbagliato Sono morto No, sono morto Tranquillo Acqua della vita Oh, spara tutti questi che stanno usando E mi libero un po' la guai Eh, porca troia Aspetta se non potete Ma vai a cagare Non ce l'ho equipato Vabbè, io proprio Minchia che sei cagacazzo Ok, ok, ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho Hai due acque Eh, puttaneva Libero un po' la cazzo di strada di merda Ah, fa un culo Sì, ce l'ho fatta a salire, sì Dai, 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 dai Porca puttana mia C'è riuscito a prendermi Come cazzo ho fatto da dei blocchi? Che è impossibile Dobbiamo salire su sti cosi Vabbè, io proprio adesso Dovevo schierare per una proporzione così Ah, sto cazzo Eh, è impossibile No, no, che cazzo fai Vaffanculo Preso tutte e tre volte What the fuck Ah, vabbè, l'ho sbagliato Credi? Che si è cazzato da morire What the hell is that? Dov'è, dov'è, dov'è Sopra di noi, sopra di noi Ok, ok, a meno 50 perciotti di vita Non possiamo uccideremo Vai, vai, vai Vai, vai, vai All'ultimo colpo No, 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 adesso vi armi di spada Che ti ascia, fai tutto Dai, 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 dai Vai, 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 vai Vai, ce la facciamo, ce la facciamo, tranquillo Dai, sta morando, sta morando, sta morando Dai, sta morando, è morto È morto, è morto, è morto, è morto Vai, vai, cambia il CD, il CD, il CD, il CD Preso, preso, preso Vaffanculo, vaffanculo Grande jumpy, porca puttana Sì Porco giulio Stella del Nether mi ha trovato Aspetta, press this to go back and put the fight on hold Qua, esploriamo qua, io voglio esplorere tutto Esploriamo un attimo Cazzo Vai che ce l'hai dietro Ma vai a morire, morire Minchia Mamma mia Cioè, tipo, ho droppato le teste degli scheletri, che non c'è ne dove droppare tre Io ne ho droppato un bordè Quanti cazzo ne hai? Ma nooo Dove sono le teste? Io non ce le ho Oh, io ho la stella del Nether, ho paurissima Hai la stella del Nether? Ok, aspetta, fammi leggere qua Aspetta, allora Remember to use the only water to clean up the... Ok, good luck Ok, ora dobbiamo tornare indietro, jumpy Vabbiamo prendere sto bottone No, no, aspetta, io c'ho il cd, the darkness music Allora, dobbiamo trovare, dobbiamo mettere intanto il cd Vediamo No, no, non è qua Mi sto pisciando addosso, seriamente Ma è stato, è un calvario È stato difficilissimo Porca troia Vedete, vado a prendere un po' di ore di vuoto Oh, questa mappa mi, questa mappa mi ricorda troppo a Metin Cioè, non è una, non è una malattia Ecco, uguale, porca troia Cioè, quello è come se fosse il boss della torre, ma porca troia È epica, porca puttana Ma basta No, vabbè, jumpy, andiamolo, non ha senso Esatto, hai visto Dai, clicca quel cazzo di pulsante, porca Aspetta, fai venire un po' di scheletron di merda Perché? Ormai che la posso facciolare addosso Esatto Bella, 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 bella È il disco dove cazzo si mette? Eh, mo' vediamo Ma che cazzo significa, mo' vediamo Aspetta, non so, mo' che cazzo ne so dove dobbiamo mettere Vediamo The boss is the same, make sure you have no potions and gear All'invece, this is the boss, ok, ok You can leave the... You can leave the... Dov'è il cd? Dov'è il cd? Oh, porca puttana, jumpy Mi sa che questo è un bel problemone, ma di quelli proprio grossi Che coglione Ma ti spacco la faccia Oh, porca vacca Oh, porca vacchissima Ma porco Dio se volete morire Oh, oh E basta Non riesco a passare il cazzo di scale, madonna Oh, me, vediamo quanto viene rotto il cd Dove sono riuscite a passare Io no Coppa, il disco era qua, guarda dov'è, accanto al curatore, lì Vabbè, mo' lo prendiamo con la creative Ma che cazzo prendi con la creative? Dove cazzo è, dobbiamo trovare No, non l'hai capito Porca puttana, Eva Aspetta, ora vado un attimo Ma vaffan... Maria, che sei idiota Ma me è sparito dalle mani, come cazzo? Non devo dire, porco Giuda Com'è che ti spari... Porco, mi po' Perchè ritorni qui di porco? Perchè era qua il coso Madonna mia, che deficiente Festa di cazzo, mi è sparito dalle mani Non è stata... Non è chi l'ho messo io E se non da te prendiamo un disco normale, possiamo? Sì, penso sia uguale Penso che il meccanismo sia uguale Si chiama The Darkness, questo cd di merda Dove riuscire a mettermi su un cazzo di creativo Aspetta L'ha fatto io, lo faccio io, lo faccio io Dai, veloce, si chiama The Darkness The Darkness Music Io cerco di levare dal cazzo sti merda qua The Darkness Music Dai, porco... Ahah, non trovo mai? Comunque non le posso trovare The Darkness Music Posso trovare quelli di Minecraft Te lo vado ad inserire, vediamo che succede Porco... Ma tu non trovi un cazzo, perchè hai quella Sturpack della minchia No, ma fu... Sta iniziando a morire tutto Che cazzo sta succedendo? Che cazzo hai fatto? Non lo so che sta succedendo Ho messo il disco, punto Ma fac... Sta succedendo qualcosa Oh, ponte, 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 ponte Su, che stanno venendo? No, io non ce la faccio a passare Ma che è sta cosa? Che cazzo è sta cosa? Non riesco a passare quelle scale di merda Porca puttana Arriva, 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 sto riuscendo a saltare come un pazzo Minchia, adesso non è che corro, peggio Arrivo Sandoka, pala pala Guarda, come cazzo sono pazzo Guarda, quanto cazzo sono pazzo Minchia, stanno arrivando tutti Oh Erobind says Did you really think you could kill me? Lol, è ancora vivo Che cazzo è sto? Ma che cazzo ho sto tizio? È ancora vivo, non ci posso credere What's wrong with him? È ancora vivo, Giampi Non ci credo mai Io ancora la swasha, cioè gliela sbatto in cu- Oh, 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 oh Oh, oh, oh To be continued Lol The fuck? Take your power of my mansion Make sure you follow like, please The fuck? To be continued? No, non ci credo, Giampi Non ci sarò in seguito Ma proprio pazzo Oh, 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 oh Weeey Assurdo Mi sarei il fucking seguito Guarda qui tutte le teste Non so se c'è Tipo la seconda versione Guarda le teste Guarda le teste Guarda le teste Guarda questa cosa Ma grande mappa comunque Grandissima No, è assurdo Sicuramente è la miglior mappa Mai fatta finora Cioè non c'è un cazzo di margini Però era scritto to be continued Che si accendeva gradualmente Guarda, ancora, ancora così Ancora così Comunque ragazzi Questa era The Herobrine Mansion La mappa più epica Che abbiamo mai fatto Su minecraft Veramente una cosa assurda Anche l'implementazione Dei command block Ci ha lasciato veramente What the fuck Stravigliati Qualcosa di assurdo Qualcosa di assurdo Speriamo che presto Esca la Herobrine Mansion 2 o 2.0 Quello che sarà Non lo so Se è già uscita Fatecelo sapere Magari con un commentino Qua sotto Che sarà sicuramente La mappa che andremo A fare prossimamente Detto questo ragazzi Lasciate tanti bei likes Per questa mappa epica E noi ci vediamo Alla prossima serie Un saluto da Jumpy Ciao ciao E da Murray Ciao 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 Grazie a tutti.